Naingat di monitoring ipatpatungpal ti Department of Labor and Employment Cordillera iti sangagaso or iti panang surot dagiti employer iti health and safety standards kadagiti empleyado da. Iti Cordillera kang runa na masuksukimat ti construction ken mining sites. Mangipadamag ni Jezreel Kate Lapizar. Dito'y Region Cordillera, sumagmamanulaang ti panagminas ken construction akang runaan apanggedan dagiti umili. Maibilbilang matlaang dagitoy ang napapaggad apanggedan. Iti munisipyo ti Itogon ti Mesa nga addaan ti kangatuan abilang dagiti small-scale miners. Sumagmamanumetten ti nadangran ken pimmusay kabayatan ti trabaho da. Kung makita ko nga nakitan mo kiti kadwa regarding dagiti paktar nga ikat sumurot dan. Nakita da mo tinin karagdi previous years nga adun nga iti han nga mapapakadaan. Tukas nga typhoon, minuan yaman nga incident mapakadaaran nga bagyo o pinagtutudo. Maibasar iti datos ti Department of Labor and Employment Cordillera adda iti pakabuklan as nga pulo nga indibidual ti pimmusay idinapan atawan kabayatan iti trabaho da. No sa dino 8 kadagitoy ti minero bayat adwa ti construction worker. Gapo iti daytoy papaertangan pa iti ahensya ti panangipatungpal kadagiti programa amang salaknib kadagiti minero ken construction worker manipod kadagiti pangta iti panggedanda. Pakairamanan daytoy ti naingingat nga occupational safety and health standards kadagiti mining ken construction sites. Para mo't kadagiti saan nga employed kadagiti kompanya, makitintinulong ti ahensya iti MGB, DENR ken kadagiti local government unit tapno mamonitor dagiti small-scale miner ken construction worker ken maipasigurado a maimplementar dagiti programa para iti kinatalged dagitoy. We intend to implement what we call the Barangay OSH Patrol. So will be may mga trainings na kami in several local government units. May mga safety officers na na-train na sa kanilang mga munisipyo. Oo. So i-strengthen namin siya for this year. Of course, that is for the workers natin, masa formal man o informal. Kadagiti masarakan da asaan a sumursurot wenno addaan ti panagkurkurang iti safety compliance, temporaryo a may pasardeng ti operasyon dagitoy aging ga a maisimpada ti panagkurkurang da. Manulaeng kadagiti panaglabsing dagiti panggedan ti saan a panagaramat ti PPE. Kinakurang ti signages ken dumapay. Please be assured na ang Department of Labor and Employment here in Cordillera Administrative Region will always be here, will always be promoting yung welfare nyo. And if there are instances na may problema kayo, meron kayong issues and concerns sa employer nyo, you could always come sa amin, pag-usapan natin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.